Oke, halo sobat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Janutan di channel Tukang HD. Pada video kali ini saya akan melakukan atau sedang melakukan pengelasan, yaitu di proyek ini. Ini tepatnya mau melakukan pengelasan posisi tegak. Ini posisi naik seperti ini. Ini posisi naik seperti ini. Ini tadinya ini besi BEM, cuma untuk luarnya itu ditutup pakai plat. Oke, sebelum kita lanjut ke video selengkapnya, saya ingatkan buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu dan aktifkan tanda loncengnya atau tekan tanda loncengnya biar setiap saya upload video terbaru kalian selalu mendapatkan pemberitahuannya gratis kok. Dan buat yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas dukungannya, karena tanpa dukungan dari kalian semua, channel ini tidak mungkin seperti sekarang ini. Semoga kedepannya bisa lebih maju lagi, lebih berkembang lagi, dan tentunya bisa lebih bermanfaat buat kita semua. Oh ya, saya juga mohon maaf kalau beberapa hari ini saya tidak upload video karena lagi sibuk melakukan pekerjaan yang lain, yaitu antaranya ngecat, jempul, amplas dan lain sebagainya, itu tong yang sudah jadi. Dan sekarang ini lagi kerja di luar, ini lagi garap di proyek. Ini sebenarnya ini besi lama, cuma ini ditambah lagi, ditutup untuk besi HBM itunya, itu ditutup biar lebih kuat. Ini yang nanti akan kita las. Nanti untuk pengelasannya ini dari bawah seperti ini ke atas, ini seperti ini. Ini yang susahnya ini untuk besi yang lama ini, besi ininya. Ini catnya tebal, walaupun udah di-grinder, cuma nggak bisa bersih banget. Dan ini ada lapisan galvanisnya, jadi kalau dilas itu nyembur-nyembur gitu. Ini juga ini dua sisi, ini ditutup. Ini besi HBM. Untuk diameter ininya 135 atau 12,5 cm. Dan ini untuk lebar sininya 250 atau 25 cm. Ini ditutup sininya. Nanti kita pengelasannya di sini seperti ini. Untuk elektrodanya ini yang saya pakai, ini elektroda diameter 3,2 mili. Untuk pengelasannya nanti seperti ini. Pengelasannya ini seperti ini. Dari bawah ke atas pelan-pelan. Itu juga yang ini juga sama seperti ini. Ini kawatnya. Ini kawat untuk besi biasa. Ini dari Dentai, ini buatan Taiwan. Ini tadi juga sana sudah. Ini tempatnya benar-benar nggak enak banget, sempit, susah. Ini. Oke, kita langsung mulai saja.
Oke, jadi ini hasilnya seperti ini. Ini untuk besi yang belum ditutup ini seperti ini. Ini siku seperti ini. Ini ditutup. Nantinya ditutup seperti ini. Oke, dan ini yang udah dilas, ini hasilnya seperti ini. Oke, jadi seperti itu tadi untuk pengelasannya. Jadi untuk pengelasan seperti ini, atau intinya kita sebagai tukang las itu harus tahu bahan-bahan yang dilas seperti apa dan hasil akhirnya itu seperti apa, kita juga harus tahu biar kita bisa menentukan sendiri untuk hasil lasnya mau seperti apa. Seperti ini tadi, ini untuk pengelasan seperti ini nggak usah terlalu tebal hasilnya, yang penting itu besinya nempel saja, itu udah cukup, udah oke. Nanti ini mau ditumbuk lagi pakai cat, jadi ini nggak akan kelihatan. Jadi yang penting hasilnya, atau yang penting pengelasannya itu cepat, karena di sini ini kita ambilnya itu borongan, jadi yang penting cepat dan selesai. Dan yang pastinya untuk pengelasan seperti ini itu untuk arusnya atau ampernya jangan terlalu besar, karena ini kita ditarik seperti ini. Nah, dari atas dari bawah ke atas ini ditarik terus seperti ini. Jadi itu untuk ampernya itu harus sesuai dengan kawat yang digunakan atau elektroda yang digunakan. Oke, jadi seperti itu kurang lebihnya. Jika ada kata-kata yang salah atau cara yang salah dalam video ini, saya mohon maaf, karena di sini saya juga masih dalam tahap belajar, jadi mohon untuk pencerahannya. Semoga video ini bisa bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video saya berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam terima Nabi. Bye bye.